Jeremia bung 47. Philistia tungtanga Toupa thugen. Pharaoh in Gaza a gawt ma a Philistia mite tungtanga zawlnei Jeremia kianga Toupa thu hong tung. Toupan hichiin a chi: Ngai un, mal akipanin tui a hong khang hi, a kuang dimin a luang let ding, a gam a tum ding a, a sunga om tengteng toh, khopi leh a sunga tengte leng. Mite a kap ding ua, gama mi tengteng amau tuaituai ding uh. A sakol hat chinte leitot gingin, kidou kangtalai ging dopdopin, a kangtalai gingin pate lung a lunglel ua, a tate uh enlou zenin. Philistia mi tengteng lohna niin, Tura leh Sidon akipan a panpihin mi khosuak sunte sattanna ni ziakin Toupan tuipi gei Kaptor om laite a hihse ding hi. Gaza mite lu a hong giau ta, Askelon a chimit ta a, a gam phaizang a teng khosuak sunte bangtan kiat ding na hia? Aw Toupa, namsau na om kinken ma bangtan a sawt ahia? Na pai ah kikhumin khawl inla om kinken ve. Toupan Askelon leh tuipi gei tunga gamtang dinga a hon seh a, hih ding a hon piak ngal leh bangchiin na om kinken thei dia?